Halo guys, kembali lagi dalam channel Hikmah Muhammad. Sesuai dengan apa yang tadi saya sampaikan di video sebelumnya, ya, bahwa di video kali ini saya akan mencoba menjelaskan secara singkat mengenai apa itu virus corona dan juga bagaimana saja pencegahan yang dapat kita lakukan. Kemudian bagaimana sih virus corona itu dapat menular. Lalu gejala seperti apa saja yang terjadi kepada orang yang terinfeksi. Oke, jadi langsung saja kita akan membahasnya. Virus corona atau COVID-19 merupakan virus yang teridentifikasi di Wuhan pertama kalinya, yaitu pada Desember 2019. Co yaitu corona, V berarti virus, dan D-nya itu adalah disease. 19-nya itu 2019, yang merupakan virus yang terdeteksi pada tahun 2019 di Wuhan. COVID-19 adalah virus baru yang berasal dari satu keluarga yang sama dengan SARS dan beberapa jenis flu biasa. Lalu, bagaimana sih virus corona itu dapat menyebar? Virus ini ditularkan melalui kontak langsung dengan percikan dahak yang dikeluarkan oleh orang yang terinfeksi melalui batuk atau bersin, dan jika menyentuh permukaan yang terkontaminasi oleh virus corona ini. Virus ini dapat bertahan di permukaan selama beberapa jam, ya. Akan tetapi desinfektan sederhana pun itu sudah dapat membunuhnya. Lalu gejala seperti apa saja apabila seseorang itu terinfeksi oleh coronavirus? Yang pertama itu demam, kemudian batuk, lalu sesak napas gitu. Yang mana merupakan gejala-gejala yang pada umumnya terjadi. Pada kasus yang lebih parah, infeksi coronavirus ini dapat menyebabkan pneumonia atau kesulitan bernapas. Nah, penyakit ini juga dapat berakibat fatal sekali tentunya, ya. Lalu bagaimana cara kita untuk mengantisipasi atau mencegah terjadinya penularan coronavirus itu, ya? Yang pertama itu kita harus rajin-rajin mencuci tangan kita menggunakan sabun dan air mengalir. Selain itu juga dapat kita gunakan hand sanitizer ketika kita telah memegang benda atau telah melakukan sebuah pekerjaan. Nah, di sini saya akan coba untuk mempraktekkan bagaimana sih cara mencuci tangan atau membersihkan tangan menggunakan hand sanitizer. Cara untuk melakukan cuci tangan atau membersihkan tangan menggunakan hand sanitizer, ya, seperti ini kurang lebihnya. Jadi di sini saya sudah memiliki hand sanitizer, ya. Nah, langkah pertama yaitu kita menuangkan atau menyemprotkan hand sanitizer ini ke tangan kita. Saya ambil contoh seperti ini. Secukupnya saja, ya, jangan terlalu banyak juga. Nah, setelah kita memiliki hand sanitizer di tangan kita, langkah berikutnya adalah menggosokkan telapak tangan kita. Berikutnya yaitu menggosok atau membersihkan punggung tangan kiri dan punggung tangan yang kanan. Berikutnya yaitu membersihkan sela-sela jari, ya. Langkah berikutnya yaitu melakukan gerakan seperti ini, gerakan mengunci, ya. Lalu berikutnya membersihkan ibu jari kiri dan ibu jari kanan, ya, sela-selanya juga gitu, ya. Kemudian setelah itu membersihkan ujung jari, ya. Membersihkan ujung jari kanan dan ujung jari kiri. Nah, setelah itu selesai. Nah, itulah cara untuk
membersihkan tangan kita dengan menggunakan hand sanitizer. Lalu langkah kedua yaitu dengan cara menutup mulut kita ketika kita batuk atau bersin ya. Itu sangat penting sekali agar cairan yang kita keluarkan dari mulut itu tidak menyebar begitu luas ke orang lain tentunya. Apabila kita sedang batuk, maka ada beberapa hal yang harus kita perhatikan ya. Maka di sini saya akan coba menyampaikan mengenai etika batuk itu seperti apa sih yang baik dan benar. Nah, yang pertama ya, apabila Anda batuk maka Anda gunakan tisu untuk menutupi hidung dan mulut Anda ketika batuk atau bersin. Contohnya seperti ini. Betul. Nah, gitu ya. Maka pastikan kita menutup hidung dan mulut kita dengan tisu. Nah, untuk agar batuk atau bersin kita itu tidak menyebar. Atau dapat kita lakukan juga dengan menutup hidung dan mulut kita menggunakan lengan kita. Ingat, lengan kita bukan dengan telapak tangan. Nah, bagian sini. Jadi atau gitu ya. Oke. Nah, menggunakan lengan bagian sini ya, bukan dengan telapak tangan kita tentunya ya. Nah, berikutnya kita gunakan masker. Nah, kita gunakan masker apabila kita sedang batuk atau bersin untuk menghindari penyebaran tentunya. Lalu setelahnya, nah tisu yang tadi kita gunakan untuk menutupi hidung dan mulut kita ketika batuk atau bersin, ketika sudah batuk atau bersin, pastikan tisu ini kita buang ke tempat sampah ya, buang dengan baik tentunya ya. Nah, lalu kemudian setelah itu usahakan kita mencuci tangan kita menggunakan sabun dan air yang mengalir, atau dapat kita lakukan dengan membersihkan tangan kita menggunakan hand sanitizer ya. Nah, itulah etika batuk. Jadi pastikan kita benar-benar harus memperhatikan diri kita juga apabila kita sedang batuk gitu ya, agar kita tidak menularkan penyakit yang sedang kita alami kepada orang lain. Kemudian langkah berikutnya, usahakan kita harus menghindari kontak langsung dengan orang yang kita tahu orang tersebut ada gejala-gejala seperti demam, flu, batuk, atau gejala lainnya yang mencurigakan gitu. Pastikan kita jangan sampai berkontak dengan orang tersebut. Lalu apabila Anda memiliki gejala-gejala seperti demam, batuk, flu, sesak napas, maka segeralah mencari bantuan medis dengan berkunjung ke klinik ataupun ke rumah sakit. Nah, lalu satu hal lagi, ini mengenai barang yang sangat langka sekali saat-saat ini. Apakah penting menggunakan masker? Ya, jawabannya adalah tentunya penting. Akan tetapi kita harus memiliki skala prioritas penggunaan masker tersebut, gitu ya. Kita harus lebih bijaksana dalam menggunakannya. Pada dasarnya ada orang atau ada pihak lain yang lebih membutuhkan gitu. Makanya penggunaan masker itu hanya bagi orang yang sedang sakit. Kemudian penggunaan masker juga hanya bagi orang-orang ataupun tenaga medis yang memang sedang merawat orang yang sakit gitu. Ataupun misalkan keluarga yang memang sedang mengurus orang yang sedang sakit gitu. Maka itu disarankan untuk menggunakan masker. Akan tetapi misalkan dengan cara menimbun masker secara berlebihan, itu saya sangat tidak merekomendasikan sekali, karena itu akan sangat lebih berbahaya apabila dilakukan. Terlebih pemerintah saat ini sedang melakukan penyisiran siapa saja yang melakukan penimbunan masker untuk mendapatkan keuntungan lebih dari barang tersebut. Tentunya itu hal yang sudah diperhatikan oleh pemerintah juga. Makanya kita sebagai masyarakat tentunya yang wajar-wajar saja. Kalaupun kita memiliki stok di rumah, itu yang wajar saja. Misalkan kalau sekedar sebox, saya rasa itu masih normal gitu ya. Akan tapi kalau misalkan 500 box atau sampai 1000 box, itu untuk apa gitu ya. Yang pastinya itu mengarah pada keuntungan yang ingin didapatkan pada saat kondisi-kondisi seperti ini. Lalu untuk perihal masker ya, berikut saya akan coba untuk memberikan
bagaimana caranya menggunakan masker yang benar. Yang mana beberapa waktu lalu ada informasi mengenai penggunaan masker yang mana bagian A itu bagi orang yang sehat, bagian B itu bagi orang yang sakit. Memang itu ada kejanggalan sih, dan itu tidak benar. Oke, dan tadi teman-teman juga sudah tahu bahwa ketika di pasar proyek saya membeli masker ya dalam jumlah yang sedikit untuk kebutuhan saya pribadi, yang mana ini hanya 5 piece ya isinya, dan harganya ya saya baru kali ini membeli masker dengan harga tersebut. Maksudnya masker biasa seperti ini gitu kan, 35.000 untuk 5 piece, dan berarti kehitung 6.000 untuk 1 piece ya. Yang pada biasanya paling kalau saya beli masker itu 1.000, 1.500, atau bahkan ya paling mahal ya 2.000 lah ya gitu. Ini sampai 6.000 gitu kan. Ya tetapi ya mudah-mudahan aja tentunya ini membantu banget gitu kan, dan kita dapat memanfaatnya dengan sebaik-baiknya. Baik, dan berikut ini saya akan mencoba memberikan praktek bagaimana penggunaan masker gitu kan. Dan masker yang saya pegang saat ini adalah masker hijab ya, yang diperuntukkan untuk wanita yang berhijab gitu kan. Kebetulan saya tadi dapatnya masker yang talinya seperti ini. Masker itu sebenarnya ada beberapa jenis talinya ya. Ada yang seperti ini untuk hijab, dan ini karet ya. Itu. Kemudian ada juga bahannya seperti ini ya, seperti karet seperti ini, akan tapi tidak seperti ini. Hanya tertempel di kedua belah sisi gitu ya. Ke sini ya. Kemudian ada masker yang ininya tali gitu kan, bukan karet seperti ini. Yang kebetulan saat ini saya memegang masker, dan maskernya itu masker hijab namanya ya. Baiklah, jadi pastikan ketika kita akan menggunakan masker yang berwarna biru ini di bagian luar, harus di bagian luar. Dan bagian yang putih ini adalah di bagian dalam yang menempel pada mulut dan hidung kita ya. Jangan sampai salah ya. Baiklah, saya akan coba menggunakannya. Nah, kalau sudah seperti ini ya, di sini ada bagian yang agak keras, akan tapi ini dapat lentur, dan ini tinggal kita sesuaikan dengan hidung kita gitu. Kita tekan ya, membentuk sesuai dengan mancungnya hidung kita gitu. Nah, oke, sudah selesai seperti ini ya. Jadi beginilah cara penggunaannya, dan pastikan jangan terbalik ya. Yang mana info-info yang tidak benar itu hanya hoax lah ya. Yang betul itu seperti ini ya. Bagian birunya itu di luar ya. Kemudian bagian putih itu di bagian dalam yang menempel pada mulut dan hidung kita gitu ya. Oke. Apabila kita telah menggunakan masker ya, maskernya misalkan telah kita gunakan, kita buka, dan ini jangan dibuang sembarangan ya. Tentunya harus dibuang ke tempatnya gitu kan. Kalau ada tempat sampah medis itu lebih bagus. Kalau tidak ada tempat sampah anorganik gitu kan. Baiklah, saya rasa penjelasan singkat mengenai virus corona, gejalanya, kemudian cara penanganannya, saya rasa sudah sedikit cukup dari saya. Mudah-mudahan dapat membantu, dapat bermanfaat. Pokoknya terima kasih bagi teman-teman yang telah menonton tayangan ini. Ya pastinya semoga ini membantu gitu kan. Dan juga menjadi suatu warning buat kita agar bisa lebih berhati-hati, bisa lebih menjaga kebersihan, bisa lebih berhati-hati dalam melakukan suatu tindakan gitu kan. Ya pokoknya kasus yang sekarang ini sedang terjadi harus kita jadikan sebagai suatu hal yang dapat menjadikan diri kita menjadi lebih baik lagi, menjadi lebih sehat lagi tentunya ya. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.